Украина телеки сузлих змете юз он эки Украина веньюз ван телевизион канала рана каршы санкциялар койылмасына башлатачак. Идарен юз ван ве Русия бер телевизион каналлары арасында илян этелген телекупюр себе банден Украина мили телеки сузлих ве мудафа шурасынын невбеттен тыш отрошыны кечермеге теклиф этта. Украина телеки сузлих змете рейсынын вазифесыны вактынча ижра эткен Иван Баканов тежавуз мемлекетке Украинага каршы Малюмат компаниясыны кечермек үчін ел бермеме керекмас деп білдірді.